Со кху студи чу вогӀучу хенахь вежарша доцу кехаташца яздина долу цхьацца соьга дахкийтина хеттарш схьаделлера соьга. Оцу хеттаршна юкъахь къаьсттина сан тидам чӀогӀа тӀебаханарг юьхькъалш йолчу паранжах лаьцна долу хеттарш дара. Иштта оцу паранжан хьокъехь деш долу къамелаш дара. Цхьаболчу наха хоьтту, паранжан банне а бух буй те бусалба динехь бохуш. Хьере хилла-кх тхо, хьере хилла-кх тхо боху, цхьаъ а бух болуш юй те и паранжа бусалба динехь, я бух боцуш хӀума ду те иза? Вай передача чекхъяьлла, хала хеташ делахь а хан чекх ма яьлла цуьнан. Делахь а цхьа 5 минот хан схьаоьцур ю ас тӀейогӀуш йолчу передачан хенах, передача дӀахьочун пурбанца, кхунах юьхьиг караяцара те аьлла. Кхин а сатесна ву со, сайна хан караре, декъа цу хаттарх лаьцна передача ялур яцара те аьлла. Алане а алур дац цхьанне а къонахчуьнга, Къуръан, суннат Ӏамийна волу, политиках генаваьлла а волу, паранжа лелор Ӏадат ду аьлла. Бакъ дац цо и эр ду бохург, нагахь ша и нах тило гӀерташ и вацахь. Вайна гуш долу хӀара дерриге а фатаваш политика ю, динаца хӀоттийна хӀумма а дац церан, еккъа политика ю иза. Никъаб Ӏадат ду боху, Ӏадат муха ду и? ШариӀатехь бух болуш могӀанаш ма ду вайн суннат чохь деана. Къуръан чохь долчарах лаьцна ца дуьйцу вай хӀинца а, хӀунда аьлча Къуръан тоьшаллаш мелла а шуьйра ду дийца, хӀан, хӀара иштта дуй, хӀара вуьшта дуй бохуш. Къуръан чуьра муха ца балабо ас. Вай суннатехь ма ду дуккха а тоьшаллаш, кхачам болуш. ХӀокху 5 минотехь ши хӀума хьахийча а кхачам хир бу вайна. Хьалхарниг, элчан дош ду, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Хьаж дихкина йолу зудчо юьхь къайла ма йоккхийла, куьйгаш тӀе каранаш ма духийла аьлла. Ткъа къамелан тоьшаллица вайна гуш долу, зудчо ша хьаж дихкина яцахь, юьхь къайлайоккхуш хилар, куьйгаш къайладохуш хилар. Иштта Абу Бакарна Асма дийцина хьадис ма ду вайн, ша хьаж деш яра аьлла. Ткъа хӀара ма хаза нехан санна бакъ хьадис ду шуна, тӀех бакъ иснад долуш, къегина кхетта малх санна, шен цӀена зӀе а йолуш. Иштта Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина хьадис ду. ХӀара шиъ хьадис цхьа маьӀна долуш ду, божарий тхуна тӀех болчу хенахь, тхайн чухташ юьхь тӀехула охьатоссура оха аьлла долу. Ас Асма хӀунда хьахий кхузахь? Дера хьахий оцу наха олун дела. Ӏайшат бусалба нехан нана ма ю, ткъа бусалба нехан наношна тӀехь парз ма хилла паранжа лелор. Амма кхидӀа болу зударшна тӀехь ма дац и олий. Амма Асма ма яц бусалба нехан нанойх. Абу Бакарна йоӀ Асма ма яц бусалба нехан нанойх. Ша царех йоццушехь цо боху, тхан хӀораммо а шен чухта юьхь тӀехула охьатоссура, тхуна божарий тӀех болчу хенахь. Цхьамма ала тарло соьга, тӀаккха иштта хилча а ма ца хуьлу и важиб. Ас боху, со и важиб хилар дуьйцуш вац хӀинца а. Со и важиб хилар я кхин хилар дуьйцуш вац. Со никъаб лелор Ӏадат ду, Ӏибадат дац бохучарна жоп луш ву. И тоьшаллаш стенга хьо цара, берриге Ӏелам нах дуьйцуш долу. Хьалхалера Ӏелам нехан жайнаш вай схьадиллича, хӀу, и Ӏелам нах пуьчу-пуьчу хилла вайн тӀаккха. И Ӏелам нах хӀуманах кхетам боцуш, пахӀам доцуш, жехӀил нах хилла тӀаккха. Со хӀинца и важиб хилар я мустахьаб хилар дуьйцуш вац. Цара-м гуттар а гена дехи вай. Цара боху, динах хьакхалуш хӀумма а дац иза. ТӀаккха жоп лойша тхуна. И дӀабахана Ӏелам нах берриге а тила хилла-кх тӀаккха. Цара массара а Ӏехийна хилла-кх вай. Хьажал хьо, хӀокхо дийриг-м гӀала а ваьлла, пачхьалкх йохаяр санна хӀума ду. Цхьадолу Шеман мехкашкахьий, кхечанхьа иштта Мисрехь ма-аллара, догӀан кӀелахь дара тхо, ткъа цунах дойда чоргӀе кӀел дойлира тхо. ГӀийла догӀуш догӀане тӀа а ца вайта дӀалечкъина волу, вахана оцу чоргӀе кӀела а хӀоьттина лаьттара, алсам догӀа схьатоттуш долу, чухчарий санна. Я йовхонна дуьхьал цӀарца гӀолохчух тера. ГӀуллакхан цхьа чӀогӀа бодане агӀо ю, иза дин ца дойуш могӀара болу нах шариӀатан жайнашкахь шек бовлар ду. Дика ду хӀета, ма дойла цу хьекъаленах са я кхечун къамел къобал. Тхо дерриш а юьстах дуьтийла цара. ХӀордан кхача лууш волчун татош кегий хета олуш ду-кх, тӀаккха хӀорш Ӏаддитина кегий татош, хӀордан тӀедоьлху вай. ХӀокху хаттарехь муьлхха а шена тӀетовжийла волу, фикъхан жайна схьа а диллина и хьаьжча, цунна карадо-кх вай дуьйцуш долчунна бӀостанехьа къамел, масалан. Шиннех цхьа хӀума хуьлу цунна, я и Ӏелам нах бехке бо цо, уьш тилбелла хилла-кх бохуш, я тхо бехке до цо. ХӀокхара хӀара дин галдехкиний, тӀехула тоьхна а ца хаьий, я дӀахьо дехкина а ца хаьий бохуш. Никъабан хьукма важиб хиларий, суннат хиларий юкъехь лаьтташ ду, Ӏелам нахана гергахь. Царна юкъехь къовсам буй ткъа цу тӀехь? ХӀаъ, бу, иза важиб ю я суннат ю аьлла. Амма вай бакъо яц шуна хӀокху го юкъара арадовла, важиб ду я суннат ду бохучуьра. ХӀунда аьлча массо а Ӏелам нехан барт хилла, ижмаӀ а хилла, бусалба динехь бух болуш хӀума и долун дела. Цхьанна а дац цкъа а аьлла дац паранжа бидӀат ду аьлла. ЖехӀилчу нахе бен. Никъаб хьарам ярца накъостий самабахар цӀе йолу жайна яздинчо боху. ЖехӀил стаг ала тарло и, хӀумма а дац, амма Дала ларвойла-кх Ӏелам стаг бехвалар хӀара санна долчу хаттарехь. Ӏелам стагана хӀара тайпа хаттар кегалойла а ма дац. Со иза Ӏадат ду боху нахана дуьхьал жоп луш ву шуна. Со вац шуна и шарӀехь йолуш хиларх, я суннат хиларх, я важиб хиларх лаьцна дуьйцуш. Суннат хиларий, важиб хиларий дийца цунна кхин меттиг бу. Цара и суннат ду аьлча а бакъонна герга бу уьш. Цара ала тарло, соьгахь далилаш ду и суннат хилар толош, я кхидерг ала тарло цо, хуьлуьйтур вай цу кепара. ШарӀехь магош болу къовсам лорур бу вай и, масалан, Ӏелам нахана юкъахь, уггар лахара дарже дилча. Амма цхьамма а веана аьлча, динах хьакхалуш хӀумма а дац цунна аьлла. ТӀаккха и хӀун бохург хуьлу? Цо аьллера аьлла, и къа сайна тӀелаца деза ас? Сийлахьчу Делора ас шен жайни цӀе яьккхина волу оцу бидӀаташ юкъе догӀуш волчу хьенехо ма элира: пляжехь лелаш йолу зуда АллахӀан мелла а гергахь ма ю, паранжехь лелош йолчул а, аьлла. Ойла йой ахь, цу кепара адам муха хир ду, ша дуьйцучух кхеташ а волуш, шен коьртара схьадолург хаа а хууш волчу стага цу тайпа дош муха эр ду? Луьйчуш догӀуш долу духар а доьхна, пляжехь лелаш йолу зуда никъаб лелош йолчул а Далла гергахь ю аьлла шега хеттича, хӀаъ, ю бах цо. Дика ду тӀаккха, хӀунда аьлча цо бах, пляжехь лелаш ерг иза ша Ӏеса юй а хууш Ӏеса ю, цо тоба дан а тарло, амма паранжехь лелош йолу зуда иза Ӏеса ю, ша сийлахь ю а моьттуш. Иза шен бидӀат тӀехь дӀалела, иштта цу бидӀатца АллахӀан герга хила а гӀерта. Адамо хӀара тайпа къамел дечу хенахь, цхьанна адамо ша къобалдийр доцуш долу, шуна соьгара хӀинца хезаш долу хӀара къамел суна хаьа, паранжана реза боцучара и къамел къобалдийр ца хилар. И дер ду мини-юбки, микро-юбки, мини, ца мини а йоьхна, цхьайолу цу арахьара пачхьалкхашкахь лелаш берш АллахӀан мелла а гергахь бу, паранжа а йоьхна, оьзда, цӀена лелаш йолчул а, шен юьхь къайла а яьккхина, АллахӀан герга гӀоьртина йолчул а бохург. ХӀара хӀума жима хӀума дац шуна, вежарий. ЧӀогӀа кхераме хӀоьттина шуна хӀара гӀуллакх. Бусалба динан Ӏилманашкахь шеко кхуллуш ду шуна хӀара гӀуллакх. Шеко кхуллуш ду шуна вай Ӏелам болу дайшкара, ворхӀе дайшкара вай схьадеана долу жайнашкахь. Цара Ӏелам нах харц бича а боккха бохам бу иза. Цара уьш бакъ бахь, тхо харц дийр ду шуна цара. Вай, масалан, аьлча, хьенехчо иштта-иштта хьукм бина, иштта-иштта баха цо аьлла. Цо олу: «Хаац, АллахӀ ву-кх дика хуург». Цунна маслахьате хила а там бу, я ца хила а там бу, я жехӀил хила там бу, я кхин хила а там бу, эр ду цо. ТӀаккха хӀара дин вовшах далар хир ду цунах. Я хӀокхарна а тӀаьхьа ца бозуш, я вукхарна а тӀаьхьа ца бозуш. ХӀара гӀуллакх-м бакъдолуш чӀогӀа къаьхьа а, сингаттаме а гӀуллакх ду, кхин ца хиллал чӀогӀа. Делахь а Делан кхоллам кхочуш хир бу шуна. Ас боху шуьга, АллахӀан йоза лелар ду шуна. Суна ала луург, ша юьхь кӀай а волуш, Далла дуьхьал хӀотта лууш верг, Делах кхоьрийла, Делах кхоьрийла. АллахӀан хьалха луш долу жоп хӀораммо а ша-ша а волуш лур долуш ду шуна. ХӀора стаг ша гулдинчун закъалтхо ву шуна. Массо а дегӀ ша гулдинчун закъалтхо ду шуна. Цхьанна адамо кхечун къа дӀахьур дац шуна. Адам ша ши ког стенга дуьллу хьажа деза. Ас сайн бакъдерг дӀаала ницкъ кхачахь, дӀаала деза бакъдерг. Бакъдерг дӀаала ницкъ сан бацахь, бакъдерг харц ца деш, тап аьлла Ӏад Ӏан веза. Дарж соьгара дӀадаккхахь, ас къамел деш йолу меттиг соьгара дӀаяккхахь, сайн чохь Ӏийр ву-кх сайн Далла Ӏибадат деш. ХӀокху таӀзаршах муьлхха а таӀзар суна дахь, сайга далуш дерг дина-кх ас. ТӀаккха Дала соьга хеттича, бакъдерг хӀунда хьулдира ахь аьлла, сан Дела, соьга дӀа ца алийтира-кх цара, эр ду ас. Амма къамел дан некъ мел бу, АллахӀ реза волу къамел дийр ду вай. Вай дӀабахана болу Ӏелам нахана хилпа а ца дуьйш, хӀунда аьлча вайга а иштта схьадеана ирс ду хӀара. Цхьанне а бакъо яц шегахь Ӏелам нехан барт хилла болу кхелланна, цул совнах толош долу дешан дуьхьал вала. ИжмаӀан дуьхьал вала цхьаллиг цхьанна а мегаш дац. Ӏеламчу нахах цхьаболчара толийна кхел иза елахь, тӀаккха цунна тӀаьхьавазар гӀолехь ду. Нагахь сан суо хьукм схьадаккхарна охӀла вацахь. Амма и хьукм схьадаккхарна охӀла со велахь, соьгахь и хьукм схьадаккхарна коьчалш елахь, тӀаккха-м суна мегар ду оцу кхелан хилпа вала, дукхахболчу Ӏеламчу наха и кхел къобалъеш елахь. Юха а боху вай, нагахь санна ижтихӀад дан коьчалш вайгахь елахь. Амма нагахь санна соьгахь ижтихӀад дан коьчалш яцахь, тӀаккха Ӏелам наха хаттарехь толош долчунна тӀаьхьаваза веза. Дисина дерш, ас сайн къамел дӀадолалуш ма-алларе, шинна а агӀор цхьатера далилаш долу хаттарш ду, цигахь ма шен нийсо хеттарг харжа паргӀато ю цунна, хьалхарчуллий, шолгӀачуллий. Лекха, цӀена а хилла волчу АллахӀе доьху вай, Цо вай нисдар а, вай бахьана долуш къинарш Цо нисбар а, ас шуьга дийцина долу хӀара къамел Цо дар а, цу АллахӀе боьдуш болчу ирсечу декъалчу некъан кхача. Иштта бехк ца билар а доьху ас, хӀара къамел ас цхьа жима шога дарна. Со къамел кӀедадар дезаш ву, со ша кхача дезаш и дика дӀакхачийтархьама. Делахь а со чӀогӀа гӀайгӀане ву, даг чохь дӀахьош бу ас и сингаттам. Цундела бехк ца билар доьху ас, сайн дешнаш цхьа жима довха, шога хиларна. Кху тӀехь ас сайн къамел дӀадерзадо, лекха волчу АллахӀе сайна, шуна гечдар доьху ас.